¿Qué onda, banda de YouTube? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Bueno chicos, pues hoy les traigo otro nuevo video para el canal y pues va a ser algo un poquito diferente, ya que ahorita me encontraba haciendo unas remodelaciones en mi cuarto y me encontré estas cajas y la verdad no sé qué tengan, así es que voy a hacer como un tipo unboxing de mis cosas antiguas. Eso no es todo, amigos, ya que no puedo hacer el video con el fan por lo de mi operación. En vez del video quiero rifar 3 cosas de las que aparezcan en todo este video. Al final del video les voy a explicar cómo se pueden ganar una de las cosas. Así que no quiero hacer esto más largo, amigos. Empecemos con el video. Pues vamos a empezar a abrir las cajas para ver qué cosas tengo. Adentro de esa caja tengo esto, amigos. No sé si se aprecien bien. Estos son revistas de Dragon Ball Z, historietas antiguas. Aquí se encuentra el pack de Bulma. Son 17 revistas de Dragon Ball, amigos, originales, escritas por Akira Toriyama. Y tengo 17 de 30, de hecho aquí vienen los números. Y estas son otras revistas como de videojuegos, donde venían trucos y cosas así. Y bueno, amigos, pues esta es la segunda caja. Vamos a ver qué encontramos aquí. Bueno, amigos, aquí tenía todos estos carritos y curiosidades. Estos, chicos, son carritos Hot Wheels que tenía de colección. Este se puede abrir, miren. Y si los ven así como pintados, es que yo los pintaba con acuarelas para fingir que son policías, amigos. Y esta es una de las partes de la colección de carritos que tenía. Esta es para hacer ejercicio o para entrenar la mano pajera. Tengo esta patinetita que era de dedos. Está súper cool. Esta, por cierto, está súper cara, ¿eh? Tiene lija. Wow. Este es un zapatito del Pumas. Es que yo le voy a los Pumas, por si no sabían. Tengo esta pulsera que era como de rockero. Es que yo me sentía Marilyn Manson antes, amigos. Estas pulseras que son de unos tenis que brillan en la oscuridad. Y tengo estas playeritas del mundial. Bueno, pues eso es lo que tenía la segunda caja. Así es que pasemos a la tercera. También tengo más carritos Hot Wheels, solamente que estos son un poquito más valiosos para mí. Y pues déjenme aparecérselos en la mesa. Bueno, chicos, pues esta es mi colección de autos Hot Wheels más preciada. En esta fila, amigos, tenemos a todos los Ferraris, ya que yo era muy fan. Soy muy fan de los Ferrari. Tengo el caballito, solo que está bien empolvada, de Ferrari. No sé si se acuerdan de estos aliens, amigos. Si alguien es de mi generación de los 90 sabrá que es esta mamada. Les voy a dar una toma para que los aprecien. Una vista aérea. Miren este, amigos, el bochidísimo. Este es uno de mis favoritos, un Honda Civic. Tengo una colección de motos también, amigos. Miren, tengo una cholera. Miren, tengo hasta carros blindados. Yeah. Aquí está la Homer, miren. Este es mi favorito. Creo que mínimo uno tenía un carrito Hot Wheels. Yo tengo bastantes. Es que yo amo a los Ferrari, los amo, los amo. No, y bueno, amigos, pues aquí sí pasamos a la cuarta mini cajita. En esta caja tengo algunos personajes de Marvel, amigos, así es que van a ir apareciendo uno por uno. Estos son los personajes de Marvel que tengo. ¿Qué vamos a hacer, Cap? Pelear. Murió. Estas figuritas me las regaló mi novia, ya que yo soy muy fanático de todos los personajes de Marvel. De hecho, todas las películas de Marvel me encantan. Y ella me regaló estos monitos cuando salió la película de Civil War. Este es Iron Man. Tengo el Capitán América también. Tengo a Falcon. Tengo también a Ant-Man. Aquí está Hulk, en la Pantera Negra.
Y tengo a Clean. También tengo a este troll. Este monito está súper genial. Y vean lo mejor de todo, sus pompitas. Está más nalgón que yo. Tengo esta que es un botón de Pokémon. Esa me la gané en una expo anime por responder preguntas de Pokémon. Tengo estos Funky Punkies, creo que se llamaban. Miren, este diablito está súper genial, su pañal. Miren, con su chuponcito. Por último tengo esta. Era un collar de mi banda favorita. Este se ve súper genial para la miniatura. Bueno amigos, estoy yendo lo más rápido posible porque son bastantes cosas. Y pues pasemos a la siguiente. Está súper pesada, Aquí tengo también algo de la infancia que tal vez muchos recuerden. Un dildo. Tengo esto amigos, que tal vez ustedes reconozcan, tal vez no. Estos son tazos de diferentes temporadas. Por ejemplo, aquí tengo los de Mucha Lucha. Yo creo que todo hombre tiene de estos tazos. No sé, si tú tienes, comenta allá abajo. Tengo tazos, miren, de Pokémon. Tengo también de Dragon Ball Z. No sé tú cuáles conozcas. De Megabots. Pues estos tazos. Tengo de los Simpson amigos. Miren a Maggie. De Yu-Gi-Oh también. De este tengo bastantes. Y de Bob Esponja. No sé si tú conozcas alguna de todas estas generaciones. Yo creo que los chicos han de saber lo que es ir con un tazo a la escuela y regresar con un puño. Es algo de la infancia. De esas veces que salían los metálicos que valían 5 y que los megas valían 10 o una mamada así, no me acuerdo. Antes de guardar estos amigos, quiero mostrarles algo que también coleccionaba bastante. Canicas. No sé cómo las conozcan en tu país. Esos también amigos, no sé cómo los jugaban ustedes. Pero que nosotros hacíamos un pescadito. Bueno amigos, pues bien dicen que recordar es volver a vivir. Y pues sí amigos, estoy recordando mi infancia, la verdad fue muy bonita. Déjame saber si tú también eras de esa generación que jugaba con trompos, yoyos, canicas y todo ese rollo y no creciste con la tecnología. Y si eres de la tecnología, dime si conocían los tazos. Ahora es hora de pasar a una caja súper grande. Es la penúltima caja que voy a abrir, ya que la caja es muy grande, como pueden ver. Tengo que ir sacando una cosa por una. Aquí tengo muchas curiosidades. Tengo un control de PlayStation transparente. Hay muchísimos Max Steel que creo que esto me va a llevar un poquito de tiempo, así es que les voy a dar unas tomas muy rápidas, ya que fueron juguetes de mi infancia, algo así como Toy Story. Tengo muchos Max Steel. Aquí tengo todos los Max Steel. También tengo dos muñecas. Fíjense. Esta es negra como Edith. Cállate. Y esa es güera como tú. Bueno amigos, pues obviamente estas muñecas eran las novias de mis monos. Este tiene una pierna rota. Hola Woody, ¿me extrañaste? ¡Epa, arriba vaquero! Oh, es verdad. Te rompiste, ya no quiero verte nunca más. Perdón, es que he visto mucho Toy Story. Y pues bueno amigos, estos son mis juguetes ya abandonados. Este es otro que tiene el cabello blanco, no sé por qué, creo que se los pinté. Y está golpeado amigos. Ese trae el traje del Pumas. De hecho, esos son de los Max Steel antiguos amigos, de los que estaban hechos chidos, de los guapos, de los perrones. De estos ya no hay, pueden valer mucho. Tiene la playa abajo del Pumas, miren. Y de su playa, es que yo soy muy fan de los Pumas. Lo siento, pero yo no puedo jugar contigo. No importa vaquero, adiós. Este es otro que tiene la cara como de zombie. Oh Max, dame como tú sabes. Claro que sí, nena. Ay, que se llama la tu amiga que hacer un trío. Sí. Pésame, perro. Qué estúpida se le vio la chichi. Este es Action Man. Este es uno de mis favoritos amigos. Trae su casquito y su moto. Es un Max Steel zombie amigos. Lo ves así, haciendo esto. ¿Qué piensan que es? Este es el Max Steel pervertido. Hello.
Oh, miren ese abdomen, oh, por Dios. Pues después de ver los Max Steel, creo que no podría estar completa mi colección si no hubiera villanos. Les voy a presentar los enemigos que tengo de él, que estos son mis favoritos. Tengo a Elementor. Este es un Elementor de agua con su látigo todo mugroso ya, por cierto, todo asqueroso, guácala. Pero wow, miren esos detalles de la cara. Estos me encantan, amigos. Aquí tengo el Elementor de metal, amigos. Sí, de metal. Metal, sí, de metal. Yeah. Miren estas garras filosamente afiladas. Yeah. Y por supuesto que no podría faltar el Elementor de tierra, amigos. Mírenlo, qué belleza. Créeme que estos son de los monos que estoy súper encariñado con ellos. Este es el Elementor de fuego o de lava, amigos, no sé cómo lo quieran ver. Este también está súper genial, véanlo, qué hermosura. Está lleno de polvo, obviamente, pero eso le da un toque más cool. Y este es el Elementor de aire. Está súper mugroso, como pueden ver. Las alas, no sé qué cosa está ahí manchada. Espero que no sea esperma. De hecho, vean mis dedos, amigos, de la tierra, como están. Los tengo súper arrumbados. Tú, suscríbete y dale like, sí. Este es el Elementor de hielo. Ese fue el último enemigo el último Elementor que salió. Ahora sí me siento como los comerciales de ¡Oh! Elementor ataca Max Steel. Elementor dispara un proyectil y ataca congelando todo a su paso. Y aquí tenemos al primer enemigo de Max Steel, que es Psycho. Este mono vale mucho dinero. Y este sujeto es, creo que se llama Transformer, no sé cómo se llama este güey, pero miren qué genial está. ¡Wow! Este es uno de mis favoritos, aunque no tengo una pierna. Pero wow, miren lo que diseño tan hermoso. Está súper genial. Escuchen. Tengo un Teletubby, amigos. Soy Omi Womi, el Teletubby. Veamos qué hay en la pancha, bichón. Tengo una réplica de Godzilla, pero este es original, también vale mucho dinero, muchísimo dinero. Una cámara antigua, amigos, es de estas de las que usaban rollo. Es que yo desde muy chico me gustaba mucho la fotografía y le tomaba fotos desnudas a mis vecinas. No, mentira. Miren esta belleza, ya que va a salir la película de Venom, amigos. Este ejemplar tan más genial, véanlo, es hermoso. Tengo el mono de Dragon Ball GT, de los 7 dragones. Tengo a He-Man. He-Man. Tengo a Gatúbel, amigos. Mira, esto me va a dar vistas. Oh, hola, chiquita. Oh my God. Tengo a la tortuga ninja Leonardo. Vámonos a hacer tortuguitos. Claro que sí. Nos vemos. Ay, qué enfermo. Tengo Power Rangers, amigos. Tengo a Depredador. Este también es uno de mis monos favoritos. Este fue un mono que me regaló mi madre en mi cumpleaños hace mucho tiempo. Veanlo, está súper detallado. Y obviamente tengo a su archienemigo Alien. Este mono también me lo regaló mi madre, pero no fue ese mismo día, fue días después, ya que mi madre me compraba muchos juguetes. Creo que esta es la fusión de Depredador con Alien. Creo que salió uno en una película, no sé si lo recuerden. Tengo al Místico y tengo a los Power Rangers versión chafa. Tengo una pulsera con mi nombre de Isaías, para una fan que la quiera. Acá tengo otra pulsera con mi nombre también, por si una fan la quiere. Tengo un perro, no sé qué rollo con este perro, pero no es de los Max Steel. Miren, esto es un reloj, era de Hitler, era el despertador de Hitler. Was wird nicht überall gearbeitet auf allen Gebieten? Darüber gibt nun ein Urteil ab. Y bueno, amigos, pues vamos a proceder a la última caja. Esto es rapidísimo. Estas cosas, si eres de los 90 vas a saber qué es. Aquí en esta caja tengo muchas estampas de Dragon Ball. ¡Oh my God! Estampas grandes.
¡Cambio! ¡Me hirieron! ¡Droga! Aquí tengo algo muy preciado para mí, amigos. Esto fue parte de mi infancia también. Coméntame si tú alguna vez tuviste un álbum de estampas. Casi todo está lleno. Fue uno de los álbumes que más completé. Este es otro álbum, amigos, de la saga de Dragon Ball. Y aquí me falta una estampa. Esta está completa. Miren, esta era mi parte favorita de este álbum, ya que aquí al lado viene el poder de cada personaje. Fase 2, fase 3 y así se va. Y va aumentando el poder, si se fijan. Y se supone que el más poderoso de todos es la fusión de Goku y Vegeta en fase 4, que vendría siendo Gogeta. Eso está súper genial. ¡Me encanta! ¡Lo amo! Este es otro álbum, amigos. Es que yo era muy fan de álbumes. No, es que sí me faltan bastantes imágenes. Aquí tengo también más estampas, más y más estampas. Muchas más estampas. Tengo la saga de Dragon Ball GT, Resident Evil, las dos en VHS. Miren esta pelota de liga, se llama Majin Buu con boobies. Un calendario de 1999. ¡Wow! Para ese tiempo que yo tenía como 6 años. Miren, amigos, ¿alguno recuerda qué es esto? Los cabezones, así se llaman estos monitos. Estos monitos, amigos, se cambiaban por tapas de la Coca-Cola. Todos estos monitos de aquí son de la selección mexicana de algún tiempo. De este lado tenemos los jugadores internacionales, que es como Kaká, a Luis Figo. Y de este lado tenemos a los cantantes. Tenemos allá a Kalimba, tenemos a José José, tenemos a Belinda ahí. Y este es el Coyote. Y bueno, amigos, pues eso es todo. Ya sabes que si te gustó el video le puedes dar like, puedes comentar y puedes suscribirte si no lo estás. Estas son las cosas que voy a regalar. Esta es una playera de México, una pulsera, este Funky Punky y este USB que prende en la oscuridad con un corazoncito ahí, miren, para que vean que los amo bastante. Este cable que prende también va a ir con todo esto. La otra cosa va a ser estas estampas de Dragon Ball con todas estas de acá. Y lo último van a ser estos monitos. Bueno, si quieres ganarte cualquiera de estas cosas, solamente me tienes que comentar ahí abajo qué es lo que te interesa, por qué lo quieres y mandarme, obviamente, que estás suscrito al canal, porque esta rifa va a ser entre los suscriptores, no va a ser gente que no está suscrita. Así es que si quieres los cabezones, las estampas de Dragon Ball o esto de acá, solo tienes que mandarme un screenshot de que estás suscrito al canal, que tienes activada la campanita, y con eso ya estás participando para que yo te entregue esto. Así es que comenta, participa. Y pues suerte a todos, amigos. Hola amigos, ¿cómo están? Ya sabes que si te gusta mi contenido te puedes suscribir, y si ya estás suscrito te invito a que actives la campanita de notificaciones para que los videos te lleguen hasta tu casa. Al señor de los gatos, aquí solamente nos están pasando el dato, bloqueando por la calle, tú los mirarás, sin importar lo que digan los demás. Yo soy el Street que piensa y nunca calla, el que une exponentes ahora con el Team Celaya. Las momias del panteón lo esperarán, pues dentro de ella el video grabará. ¿De qué será el próximo video? Cada vez uno mejor, es lo que yo veo.